Красноармейски районӗнче муниципалитетӑн иртнӗ ҫулхи аталанӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Хваттер ыйтӑвне татса памалла, пурнӑҫ пахалӑхне ӳстермелле. Ҫапла майпа демографие лайӑхлатмалла. Пӗтӗмлетӳ ҫапларах пулчӗ. Ҫивӗч ыйтусене Трак тӑрӑхӗнче мӗнле татса пани пирки пирӗн тепӗр сюжет. Ҫӗр ӗҫченӗсен умра хӗрӳ тапхӑр. Красноармейски районӗнчи Красное Сормово хуҫалӑхра та акӑ тырӑ алаҫҫӗ, техникӑна юсаҫҫӗ. Мӗнле кӑмӑлсем? Лайӑхах. Лайӑхах? Давно ӗҫлетӗр пуль ӗнтӗ. Пенси ҫине тухнисем пур-и кунта ҫук-и? Пур, да? Ҫамрӑксем юласшӑн мар? Сахалрах ялта, малашне ытларах. Арҫынсем калаҫ, укҫа тӳлеҫ те ӗҫленшӗн, хуҫалӑхсен тӗрек хуҫалӑх, начар хуҫалӑх мар. Ҫавӑнпа та ӗҫлесен, ҫуракине чипер хатӗрленсен, ҫӗрсене акса хӑварсассӑн, пуҫтарса илсессӗн ял ҫыннин пурнӑҫӗ лайӑхланмалла, так ведь? Элита вӑрлӑх ҫитӗнтерни пысӑк тупӑш кӳрессе туяҫҫӗ кунта. Ӑна ыттисене те сутма хирӗҫ мар. Хире паян тесен паян тухма хатӗр. Ялти шкулсем те паян пурнӑҫпа тан пыраҫҫӗ. Акӑ Трак шкулӗ пӗлтӗр ҫеҫ 2 миллион ҫурӑлӑх оборудовани кӳрсе килнӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан укҫапала эпир халӗ хамӑр шкулта медицина кабинетӗнчен пуҫласа, столовый оборудованисенчен пуҫласа, кабинетсем, музыка кабинечӗ, ИЗО кабинечӗ тата ОБЖ кабинечӗ те пӗр ҫав кабинетсем валли питӗ нумай оборудовани илтӗмӗр. Компьютер тата ун тытӑмӗ ҫинче тунӑ вӗрентӳ хатӗрӗсем учительсене те, ачасене те савӑнтараҫҫӗ. Уроксенче вӗсем ҫакӑн пек роботсем пуҫтарма хал ҫитереҫҫӗ. Инженерипе техника класӗ пур кунта. Ларура район администраци пуҫлӑхӗ Андрей Шестаков пӗтӗмӗшле муниципалитет аталанӑвӗпе паллаштарчӗ. Иртнӗ ҫул ҫурт-йӗр хӑпартас тӗлӗшпе палӑртнине пурнӑҫлайман. Ҫакна федераци укҫи декабрь вӗҫӗнче ҫеҫ килнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлеме шантараҫҫӗ. Пур кӑтартусем, лайӑх енсем, вӗсем пирки калаҫмалла пирӗн, кӑтартмалла. Ҫак лайӑх тӗслӗхсем ҫинче ыттисем туртӑнса лайӑх еннелле куҫчӑр. Михаил Игнатьев черетре тӑракан нумай ачаллӑ ҫемьесене пурне те ҫӗр лаптӑкӗпе тивӗҫтерме хушрӗ, пай ҫӗрӗсене йӗркене кӗртме сӗнчӗ. Унсӑр пуҫне калаҫу ӗҫ укҫи пирки тата предпринимательлӗхе аталантарасси ҫинчен пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев.